ศึกษาและรอไม่โลมุงเดต้องโควานิบาเกยTeruk hebeba Thang khuna muku muhu jagay Niani kotho ma ba asik dewan kha Niani kotho ma ba asik dewan kha Niani kotho ma ba asik dewan kha Ei malaya osik sal romai Khatang ma de fayani bagay Teruk hebeba Thang khuna lai bu mahu jagay Niani kotho ma ba asik dewan kha Niani kotho ma ba asik dewan kha Niani kotho ma ba asik dewan kha Lama tang sawo chung Kapang rabai him lai ma Lam prang puchu ko ba Rojong khuna nang kha Lama tang sawo chung Kapang rabai him lai ma Lam prang puchu ko ba Rojong khuna nang kha Boro kha lama pai thago Kema kha sampli sak phang ni Oh hak chale na mai pai thago Nani nang kha Hak chale na mai pai thago Nani nang kha Kok thai bona kuri kha Chini khani lai bu mau Raida silai jak thang kha Serap sap sa jorai jak thang kha Serap sa jora bising obo mol ni khol thai suno nang kha Mokre ni lama sai jak thang kha Niani halok rok ba asik de deong kha Niani halok rok ba oba asik dewan kha Sakolom ni bage sampli ko ma khaborai da te himna kulai khacha bosorai monte kubul na kulai khacha methe bai khano ma tong kha Muktu bai be bak susa jakha Oh ni ani imang rok ba asik dewan kha Ni ani imang rok ba asik dewan kha Nuklaya osik sal romai lomung de tong khani bagai tuani bebe